Изеннер, аарлығ чир-суғҷыларыбыс. Пӱӱн піс чыылыстыбыс хакас тілінің кӱні. Хакас тілінің кӱні хакас чылының тӱгенде париған тузында. Ам піс пӱӱн сағын турбыс чоохтазып аларға тадарларның аразында. Хайди кибеліс кізі пазады, хайди тахпах пазып, тахпах тӧрҷең. Пӱӱн піди тик одырып, хайди тадарлар одырып, чоохтазып, сууласчаң, піс иди одырып, тілібісті тееледіп, кӧмес, может, сағыс поларға, хайди ба суулазып алабыс. Пастағызын тахпахтаң пастирбыс па, таң кибелістең пастирбыс па? Ну, мин пурнада таныс поларға сағынчам, сірер кем полчазар? Ачызы, мин сірерні таныминчам. Ну, давайте танызып алабыс. Я. Мин сірердең пастапчам. Сергей Александрович Майнагашев, пістің, аны Хакасиядаң даа уже, ниме, ады-солазы сыхпаған, ырахлаан, Сибдей Том тадар адынаң. Кибелісчі пістің, блогер, пісті піди ам сур тур Сергей Александрович ох Майнагашев. Илья Прокопьевич Топоев, мына пістің хормачы, кӧп чоох пасхан, пьесаларды пазады, драматург, ол ниме, аның пьесаларында тахпахтар даа болады, кибелістер дее болады. Но мин Курбижек. Паза Альбина Васильевна Курбижекова, я, пістің тахпахчы, ол Курбижековтар тӧлінің кибірін тутчатхан кізі, пӱӱнгі тусха читіре, я, я, тахпахчы. Кӧрбелердең ам мин не. Мин ам оларның улуғлары даа пол парадым. Так, Альбина Васильевна, пу чоохтаң киліс парғанда, че сағам пу тахпахтаң арам. Тахпахха ӱгреніп аларға чарир ба аны пазарға? Ну, вот, ол же хайди-да силче чох полып, сірер хайди кӧніккезер ол ниме? А вот алнында, ниме, пістің чон тахпах хайди хада пірге тӧріҷең ме тің, чон тахпахтас, хайдағ аалас полза ба, хайдағ ӱлӱкӱн полза ба, ана тӧӧй тахпахтаҷаң. Анаң хомзыныс полза ба, прай аны тахпахтап ох тур. Ниме, пісті пу казактар сӱрген че, пістің тадар чирібіс хайдар-хайдар полған че, аны история тархыны пілген кізі піледі. Ам Хызылчар крайы, ол край пістің полған. Анаң аннаңар и востокха, и ниме, Алтынзарах олох. Ол Об Хара суғ, ам река Обь тидірлер чізе. Ол Об Хара суғ тадарлап. Анаң аннаңар пу суғлар, пу чирлер, пу Хызылчардың крайында пір сай тадар аттығ чирлер. Ол Большая Мурта, ниме, Улуғ Муртуғ. Да, орыс тілінең. Ну, піс ам кізілер тахпахтап, я, палалар піс ат орах чӧрчебіс. Ну вот, анаң мин аны ноға чоохтаптым. Ол чирдең сӱрдіргеннер казактардаң тадарлар. Анаң аннаңар парчадыр, сыхтас парчадырлар. Ниме, тахпахтас, сыхтас, тахпахтас парчадырлар. Шушеначева, мин аның адын ундутыстым, ниме, тігі Геннадий Матвеевичтің іҷезі Шушеначева Евгения полған, иди полар ады. Ам ниме, хынып чуртаан чирім Хызылчарды, Хызылчарым, ханның чазы узарап чат халды. Хызылып парған чирімде харам чазы чат халды. Вот хайдағ ба ниме полбазын, ӧрініс тее бе, хомзыныс таа ба, тахпах полған. Я, тахпах харах чазынаң хада, я, тӧріпчеткен ниме, я. Харах чазымнаң хада, анаң прай ойын, ох, ойында мына тахпахнаң чыртысчаңнар чізе. Амды артиста кӧмес кізіні хомайлапчаза ба, хайди кӧглеен ниме, чаратпинчадырлар. Алнында же сыхтаан чатчаңнар, сыхтаан ча. Тідіртіп салдылар, анаң хайзы сыхтап ойлапча. Ам хайда хомайлазаң ол тахпахты, мағаа пу тахпахтасханда сӧлеп турлар, син аны иди тирге чарабас полған. Алнында ох мына хайди тіҷеңнер, сыхтада тіҷеңнер. Ам мин сағынадым, кибеліс пасчатхан кізілерге кибеліс, ниме, хайди тирге чарир, иң мағат па. А тахпахчыларға мин сағынадым, тахпах иң мағат. Илья Прокопьевич, Илья Прокопьевич, я, кибеліс пазып охча, тахпахтар пазып охчатхан кізі, ну, не знаю. Хайзы? Но мин хайдағ мағаа ӱлӱс тӱскен кічігдең сағып, пістің пір хан алды, мына алды Хызыл аалда чоғыбыс. Анда пірее 10 азыра тура полған, и кӧбізі анда апсах-инелер полған. Ну, анаң кічігде пілчем, пабам минің тахпахтаҷаң, анаң килзе, анаң аалдағылар алысча, анаң килзе, тахпахтап сарнаспинчалар, а тахпахтапчалар. Анаң хайда-да аалда пар килзе, анаң абам анда чоохтапча, вот, анда ол Асхыста полар, Пилтірде пол килдім. Анда ол кізілерді мин дее маттап, анда орта, олар анда піди итіп тахпахтап, анда сӧклес, кемнің сӧклес, піди, но, на иртіре, но, на иртіре, на иртіре нимес, а піди иртіре нимес, хайда-да читіг арах, я, тіпче, тігінізі. А ол ниме, пу піди ӧтіре тібеҷеңнер, а ибіріп, ибіріп, анаң аннаңар ол, им ол турлар ол, но ниме тигі хынғанына. Не, тігінізі, ниме пар, удурлас полбинча, шо турза, полча, я. Минің пабам хамнаҷаң даа, мин пілчем, ну, піди ес парзам, тігі, мин полурсың даа одыр, анаң киліп ал. Мин ам ниме иткем, эй, ол хамны, ниме, сӧстерін хайди, піди хандыра килістіре, чоохтанып киліп алған. Мин пірдеме пілбинчем, но анда піди. Пу хабалар, тӧлестерім, анаң аннаңар узан абым піди пічікче полған полза, хайди тіпче, мағаа творческий, хайди тіпче, чайаачы кізі полар, чығалзын, чабан полған, хойлатырған, но ол школада ӱгренмеенде, пічікте полған, аннаңар ол мині читмеҷең мында, но мин анаң аал аразына чӧріп, анда апчах ӱгреткен, пу олар чыылып, анаң мин оларға алыптығ нымахтар, кип-чоохтар хығырҷаң, анаң ол кізілер истіп, анаң, а, книгада саба, анаң постары анда кил чоохтасхан. А мин ол кізі тыңнас иткем, но исчем, мин анаң. И ол минің пазымда хайди-да сип парған полар, анаң пирсіп, кибелістердеңер ниме итпеҷең, мин чоохтардаң пазам, анаң соонаң хаҷан минің пастағы ойыным адалча «Ікінҷінің ирелістері», Михаил Еремеевич, ол ниме, пісті чыып алза, ол хығырҷаң полған. Вот мындағ хыс, піди, оолдың піди тахпахтаҷаңнар анда, тизер полза, тизібізең, тирігліг адың, тимнет салдың, тың кӧрер полза, анда хайди хазаа кистінде. Мин аны, ол тахпахты хайди амғы тусха килістіре итіп, анаң ол «Ікінҷінің ирелістері» анда, хайди ол ипчі-алағачы, анаң ол анда чоохтапча, анаң ол хыс ағаа тіпче. Хайди тіпче, арах торадыңны тутханҷа тіпче, тегілектең машиналы пірее хап ахчаң полбаза, синің тизерҷіксің анаң пу тустың. Минің анаң соонаң полған, хайди тіпче, ойында тахпахтың, но позым піди тахпахты полбинчам, а пілін тахпахты піди килістіре идіп алып, анаң хайди тіпче, амғы тус, пастағы сӧстерін алып алчам, анаң соонаң ікі, соондағы анаң амғы тусха килістіре идіп піди. А піди айтыстырды, чарғада одыра, чарғаҷылар аразында одыра киліскен. Анаң оларға піди аттаныҷаң, хайди олар сразу сағынминча, сразу мин ол сӧстерін алай. Но андағы тахпах тізе, ладно, анзы чарир ох, хаҷан піди одыр тӧӧй тартысчатса, то анда надо, табырах надо сағынмас кирек, сағындох одыр надо. Тудирға кирек, я. А то пірее пол парчаң олар. Пісте позының оңдайынҷа тахпах тіпче, пісте позының пірдее тартыспинча. Я, я, пір, хайди орыстап сӧлезе, пір тема, хайди синің ноо ниме сураза, аны сағынох надо, нандырарға, я. Но тек ле нандырарға нимес, улам ӧтіріп. Вот, иди, чтобы ол кізі сым полды. Я. Но мында син суразаң, тахпах ӱгреніп аларға чарир. Но мин сағынчам, ӱгреніп аларға чарир, но кічігдең сығара ниме идерге. Олғаннар ана ортичалар, но улуғларның алынҷа иди, палалар анда, асханда пу тӧӧйдегілер, анда Кызлар чирдегі олғаннар піди тахпахтас сыхчалар. Ам тахпахтас. Но оларны вот иди марығлас, оларны айтысха, олғаннарға айтысха, пістің оларның, улуғларның анда олар пока алыннаң ӱгреніп алып, анаң олар уже ӱгредіглер, хыснаң оол тахпахтас тур. Иди дее пастазыннар. Ну, вот анаң аннаңар, а, иди пастабаза, піс хайди, оға кӧп ниме чыл ирт парған, піди, ол пістің хайди, ол тахпах, ол тадарларның чӱрегінең, ханынаң, тӧлінең сыххан ниме. Ол аны тастирға чарабас. Мин сағынадым, мин кибеліс пазадым ох, а кӧбізін тахпах оңдайынаң, кӧглер, кибелістер. А Челбораков Георгий Иванович сӧлеҷең, но пір хатап радиодаң искем, но ноға сірер тик кибеліс кӧглерге салатсар, аны сірер чайап салзар, анаң аннаңар піс кӧге салтырбыс. Тахпах оңдайынаң чарир, пазарға чарир, аха, анызы мағат поларҷых. Ол чонни, ниме, ол чағын чӱрекке, улуғ, а мин сағынадым, улуғ кізілерге ол чағын, а олған-узахха кибірі чағын. Вот, а мин пу чоохты узарадым, Альбина Васильевна. Мин же читістім сірернең, а сірер же уже тігі пурунғы поколение, хайдағ пурунғы, я, аны читірзім, я. И мин кічігдер тізең, чииттер тізең же. Тахпах ол хайдағ-да, мының алнындағы нимелернің, мин же піди хынчам тахпахты же, мин же мічік пілчем же, сірер же мічік пілбинчезер. Пурунғыдағы же. Мічік чох, а мин дее мічік пілчем. Хырылдым, мындағ ниме пасталған, ну, и мин вообще, уй пасталған, ну, кирек аны ӱнетін ещё сағынарға же. И мин тахпахтарны хырбаҷым, в принципе. Сағынчам, ниме, тӧӧйлерзі, сарығ доп маймаамны сайға паспаанда суурбассыбын, анаң хызыл доп маймаамны хумға, ну, повторяться полар, ну, кирек, ну, уже прай тӧӧй идӧк хайдағ даа кізі пазыр. Ам, ну, кізі ноға иди сағынча, чоохтап пирем, ноға кізі алҷастырча ол сағынча. Тахпах же ол мічік нимезі нимес, а хаҷан аны мічікке кир салзалар, аны ардат салчалар, ӱдір салчалар. Сынап чоохтаза, ол же тіріг нименең узуҷазы. Тахпах ол ӱннең парчатхан ниме, сарналарға кирек. А мічікке кир салзаң, ноталары таның чоғыл. Ӱні тӧр чоғыл, сарнапчатхан кізі тоже чоғыл. Ол ӱннің, ол мічікке ӱлгерче, аны, я, тахпахты пазарға кирек, вот амғы технологияның, вот, кӧрігі, видеоға чізе пазарға кирек. А піди мічікке пас салзаң, аны ӱдір салчалар. Аннаңар даа кізі саба сағынча тахпахты. Ну, хайди, хайди, ой, андағ тахпах. Иди пас салар, может, тағы даа кізі пас салар. Иди алҷастырып, анаң соонаң, ну, конечно, мин кӧрчем анда, Кильчичаковтың тахпахтары пар чізе, ну, и пасхаларына чоохтирға кӧрінерге чізе. Мин давай Майнашевті хығырарға, ну, Баиновты. И, конечно, ниме, ну, соонаң уже сағыс алысханда, уже кізі хаҷан сисхенде, ага, кӧрчезің, я, сынап та вот, тахпахтың та оңдайы мындағ хандыра, я, оңдай. И соондағы кізі читір ноға тахпахты хобынчалар, ол уже кибірде тіріге піди удур чоохтасчаң кибірде чоғыл, кізі мічікке кӧрін парған, аны хығырып алып пазарға, ну, сала пасарах, мына, я. А тахпах ол тіріг, мына, ағаа ӱнетін. Ну, мин дее ноға пая сурғам, ӱнетін ӱгренерге чарир ба. Пірее мин хараңғы піди сағынчам. Піди тастыхти парыбысса, кӧрімге алзаң, ну, пір чылға, я. Пір чылға аларға тус хайди-да. Пірее 50 чізе тахпахты ӱнетін ӱгрен салза, вот ӱнетін удур полған, ну, наизусть просто ӱгрен саларға. Кӧглерін хада. Сарнирға, сарнирға, мин сағынчам, анаң ол тахпахтың 51 тахпағы позында полар кізінің. То есть ӱнетін ӱгрен алза, кізі хайди-да аны уже пӱдірерге чарир, ол ситуациялар хоостыра мында тахпахтазарға чарир тіп сағынчам, ол хайди-да андағ. Ол же ниме полар тіп сағынчам. Ну, пӱтезін. Я. Ну, аны ӱнетін, ол ӱнетін ӱгрензе. Сағынчам, пірееде сағынчам, ниме. Иди ӱнетін ӱгренерге чарир тіп ноға-да пӧгінчем чізе. Но пілістіг, пӧзік оңдайлығ усха, анда, конечно, сала пасхарах ниме. А мин ол сағыстаң ниме пір тахпағас мин сірерге кӧглеп пирем ме? А мин аны чё-то тимненмеен полғам, ам иске кір пардым. Пірле одырып тахпах кӧглирге пастығ кізі кирегох. Пазыңда изіҷең полза, паза даа тӧредер тахпахтарың. Тӧрилдер. Табырахтар, табырах тахпах табарға, табырах изің кирегох че. Тахпахчыларды чиңерге, табырах тахпаң полза, ол яхсы че. Ну, я, ну, мин аны ундутысхам, я, хайзыларын, име, тӧрилдемес. А вот ам кӧглиге пістің, мин сағынадым, ам, піди айтыстар алнында, уғаа алнында мин айтысха араласпаам, 90-ҷы чылларда ла араласхам. Алнында и, име, аалдағы пістің мында, име, Абаканда чізе, Абаханда, Тун пайрамда, име, 90-ҷы чылда ла аралас пастапсхам. А пістің чирде тахпахтас турғаннарын, ой, мына хайди кӧглесчеңнер, сегіртеліп тадарда. Анаң мин сағынҷаңмын. Ну, хайди мындағ аңнар кӧглесчеділер, ол тахпахты идӧк сағынҷаңмын кічігде. Тахпах, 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 пасха ба. Ам хазах тахпахтазып, тахпахтазып, пістің улуғларыбыс таа анаң хазах кӧглерін кӧглесчебіс. Хазых кӧглерін кӧглесті, кӧглестілер, анаң пазох тахпах кіргісті. Ам мин сағынчам, ну, кӧглессіннер ол тахпах. Ам узун хайзы тахпахтар, прямо аянаң киліп, сегір киліп, сала хайзы ооллар сала тудыспаҷаң, хыстар оларны хайди тіптіпсе, сала тудыспин, тура сегір турлар. Анаң пасха аалдаң килген мин пеҷем кӧріппін, наа аалда иди тахпахтасчаңнар. Хыстар иди ле тіптіпсе оолларны, тіглері, ам мына пу, оларның алды уғаа тудысчы ооллар полған мағаа кирек. Ам мынызы сағындыр, пу оол пар, пыҷах ал полар, эмес, мылтых ал полар, пу хыстарны атылир. Ам анаң аннар, эмес, ир кізілер иди тахпахтас, удур-тӧдір уғаа мағат тиисчеңнер. Анаң аннар мынызы кӧріп сағындыр, пулар ам ох тудызыбызар. Анаң киліп, соонаң пастап ниме хыжырызып алып, анаң аннар хатхырысчалар. Ол тахпах, тойда пір, ниме, ирепчі тудысыбысханнар чізе. Ам, ниме, тудыспааннар, ир кӱннеп пе хайди полып, ам соғарға чізе. А пу, ниме, тадар кӧгенектіг кізі. Ам пу хада, ниме, кирпич алған, кӧгенегінің аразына тудынмаған, ікӧлең тур. Сохсын, ипчізінің ады полған Ольга, а ирінің ады Сӧмке. Ам ипчізі, мынызы уже тірдейіп, соғарға ойлап тур. А турып алып, кізі аразында аң кӧглеп тізе. Сохсын за, сохсын, ай, Сӧмкежек, тидір. Соххан чирінде сорып халзын, тидір. Сох суға парып, сомыбыссам, тидір. Сох лип парар, ай, Ольгажах, тидір. Анаң аннар пу кирпичті кӧрдізің ме, тидір. Анаң аннар охсаны хатхырсы, пу, ай, язбаның Ольгазы, тидір. Ай, андағ сӧсті тӱстірмей, хайди полған иди сӧлеп турзың. Ай, пу Ольга, тидір. Анаң аннар мыны зулаба. Тадар кӧгенегін хахсын за, хахсын, ай, Сӧмкежек, тидір. Хаххан чирінде хан сыхсын за, тидір. Хара суғында сомыбыссам, тидір. Хатап пӱт парар, ай, Ольгажах, тидір. Всё, анаң аннар тудызар, кӧңні тӱс парды, хатхырсып, кӧглесіп. Альбина Васильевна, хайди сірер сӧстерін ундубинчазар пу тахпахтың? Хайди умиски сибір ол? А хайдаң пілем мин, а? Позым пастым. Мин пірдее сағынчам. Мин ӧдін ӱгрензеге, пірдее мисте халбинча, сағын полбинча. А постың тахпахтары, мин ниме, пу, ноға иди мин кізі тахпағын мағаттап сип парған пазыма, ізіме. Пастапта мин паспаам тахпах, а кізі кӧглес тур, кізілердің тахпағын чыып, анаң аннар, ниме, кеңде сығарарға ба, ниме, хайда полар уғаа мағат тахпахтар, а кем аны кӧглеп саған, вот, турлар адын, ам, пір ипчінің ол харғайды кӧглеен. А адын турлар, ниме, фамилиязын ундутыбысхан, кемні бе сурба, пірдее, ниме, анаң аннар мин ол тахпахтың істезіп, ниме, прайзы пір тур аны кем кӧглеен, фамилиязын ундутыбысханнар. Анаң аннар пір кізі тиді: «Ой, аны, ниме, ачызы маңан, парчазы маңан, маңан, а мынызы пір, мин аны чибіргі чыл фамилиязын тілеем. Анаң маңан ачызы», — тиді. Анаң соң пір кізі сӧлепскен ачызы, анаң аннар тігі алда, хайди полып, анаң аннар истеріне кіріп парған. Мынызы маңан ачызы, ачызы полған фамилиязы ачызы. Анаң аннар ол тахпах, ол харағай, а ол маңан ачызы полған пастағы ипчізі Семен Прокопьевич Кадышевтің. Вот анаң хайди олар чарылысханнар, мин аны пілбинчем. Ну вот, маңан ачызы, анаң аннар ачызы пысаған. Ол тахпахтарды сӱрізіп, анаң иске иди кірген полар, соонаң уже, а мин кізі тахпағын, ниме, чиит арах ӱгрен сағам, ӱгрен парғам. А постарымның хайзы тахпахтарым, инҷе ирте пасхан тахпахтарым, анҷа пазымда халған. А соонда піди пазылған тахпахтар тоже оғаа даа халбин тур. Так, ниме, ну-ка, пірдее сағынып килзер, хайди тахпахтар халған чізе мисте піди. А, кізі тахпағын ма? Ну, хоть кемнің дее. Ну, вот мин кӧглеп пирим тогда, ниме, ағамның тахпағын. О, аның уғаа силігіне полған. Ада, ой, тохтас, тохтас, пӱгӱнге бе? А, Пётр Васильевичтің ӱніне парадым. Ну, ладно, аны пастап кӧглеп пирем, ол хыптыр полар, мин аны пурнап кӧглеем. Пётр Васильевич Тәтен алыбызарға хынған, 18 частығ кізі дее полған, чииттер. Аны оғырлабызарға хынған, а пістің ох туғаныбыс хоптабысхан Тәтеннің туғаннарына. Ам Тәтен ол кізі ады? Тәтә, хызының ады Тәтә. Я, ол Тәтә, я, ну, Татьяна поларҷых паза орыстар. Я, я. Ам Тәтә, ну, ол революция алнында полған, Тәтә, ой, революция уже тузында. Ам ол Тәтені, эме, килзе, харындастары полған, читі харындас, читі харындас, эме, тігі, эме, чурт ибіре турыбысханнар мылтыхтығ. А ізіктең кіре хынза, мында пулар, пу, эме, тігі, Седен азыра хынза парыбызарға, мында пазох пабазы, читі оолы и сегінҷізі пабалары. Анаң ол аны сығар полбинчазы, Тәтені ибде пектепскеннер, сығарбин. Анаң аннаңар Халтар ады полған, уғаа чӱгӱрік ат, эме, скачкалар полза, чізе, чарыс полза, ол паша атты, эме, азынҷаң. Амды ол адын талапсхан, тіс пастан турып, аннаңар кӧдір салыпсхан чізе. Атаҷам ани Халтарды алыс, алыс нимезі. Ах Худай сағаа тәтемні пиріс, пиріс нимезі. Иҷеҷем ани Халтарды алыс, алыс нимезі. Чайааннар сағаа тәтемні пиріс, пиріс нимезі. Анаң пулар пирбееннер чізе тәтелерін. Тәтә пір ле туңмалары полған, а пу читі харындас пір дее хат албаан пірсі дее. Ол туңмалары оларды, эме, хайнадып, тігіні, турада хайнап, чуртта хайнап. Аны мынызы пиріпселер, постарына ниме дее кирек полар, іҷелері ағырығ полған мағаа. Иди пирбееннер чізе. Вот ол, эме, кӧзідімге, хайдағ даа тус полза, хайдағ даа кирек тахпахтары мында пілін полҷаң. Тахпахтас. Ну вот. Ну, Альбина Васильевна, мин пая сурған полғам чізе. Мин сағынчам ӱгреніп аларға, кӧзідімге алза. Хайди мағаа поларға, кемнең мастер-класс алып аларға? Миннең пасха. Но, мин дее чоохтап. Сірердең пасха кізі чоғыл. Но мында одырғанда миннең пасха кізі чоғыл. Тахпахты амды, хайди орыстап сӧлезе, эме, ну, тадарлап па сӧлезе, постың чӱрегінде хайдағ эме, хомзыныс полза, тігі эме, чир-чайаанның анда хайдағ чил тӱстір бе, хайди таң иир бе полтыр, таң хар уғаа соох па, хайди чӱректе, хайди хомай полза, тасхар хемені сағаа идӧк аны тартып аларға кирек. Чӱректе уғаа мына кӧгліг полза, андағ ох часхы там суғларын ма, эмелерін. Кӧглігі. Пастағы, эме, хайди хазахтап сӧлезе, настроение чізе, позының кӧңнін кӧзідерге кирек, кізінің кӧңнін тасхархы хайди, кӱнге тӧӧй бе, там, чылға тӧӧй бе. Ну, настроение чізе передавать, эме, по состоянию природы можно. Ну, вот орыстарның андағ эме пар ох. То не ветер ветку клонит, не дубравушка шумит, то моё сердечко стонет, как осенний лист дрожит. Вот ол тоже кӧзідіг хайди. Но пастағы буква, палалар ол сӧсті піледі бе, пілзіннер хоть, підір. Пастағы строчка, ол строчка хайди полар, и пастағы. Кибеліс чолы мин адапчам аны. Ну вот иди, вот кибеліс чолы, пастағы кибеліс чолы хайдағ підірдең полза, хайдағ буквадаң чізе. Ікінҷі чолы, эме, кибелістің, тахпахтың андағ ох буквадаң ползын, ол ох підірдең. И тӧртінҷі, ӱзінҷі, тӧртінҷізі сағаа идӧк. Но кӧрімге алза, ағарып турған ах тасхыл. Ағарып турар хаҷан даа, ам ікі чол, ікі чол пар, ікі чол пар. Я. Ада палазы, позымны махтапчам, ада палазы, кӧрбе хызы, ай тіп пирер сірерге. Вот олар, ағаа пасталча. Я, ағаа пасталтыр. Амды кӧгеріп турған кӧк тасхыл, кӧгеріп турзын хаҷан даа. Кӧге кӧглей, кӧрбе хызы, кӧглеп пирер сірерге. Анда К буквалардаң. Ам К буквалардаң, я. Вот ол ниме, ах тасхыл, кӧк тасхыл турчадырлар хаҷан даа. А мин кӧгҷілбін, мин позымны махтап одым чізе. Кӧглеп пирер хаҷан даа. Мин кӧглерім тӱгенмес чізе, пу хайди тасхыл турчады, ниме, пір дее чирге кірбес, мин кӧглерім сағандыр ох чізе, мин мағат кӧгҷілбін. Имезі, вот сах ол кӧгледім тахпахты, ол чылғыны пирібізерге чізе, тәтезін алып аларға. Имезі, пасха даа прай хомай туста. Алнында вот ол ниме полҷаң ахтар хызыллар тузында, ниме, тахпахтар салҷаң охтар. Ниме, адаҷам аны, хайди чох. Тохта, мин аны кӧмес ундутыбыстым, анаң аны тиктең хыялыбызазың. Ну вот, кӧріңер, Альбина Васильевна, мин ам кӧзідімге ӱгреніп аларға сағынчам, вот ам сірер тіпчезер, ниме, кӧңнінің ниме тіп палғалыстыра чізе, ниме деген. Но мин ол сағызым читпинче кӧзідімге алза, мин тіпчем, ну вот мин ам кӧңнімні салып сарнапчам, вот мин ам сірернең ағаа дее сарнапчам, ам сірернең сарнааның мағаа ну туза, сірернең истіп, иди пу, ну, ниме, полза даа сірернің тахпахтарың чоғыл чізе. Михаил Еремеевич, андағ кізілер дее ағаа кӧрҷең, ол кибеліс чолларын тапсағлардаң тастыхти пӱдірзе, ол кізі чоллаң хайди чоохтанча, че хайди чоохтанча, пір улуғ сӧстернең че сарнап парча, че хайран постары. А тахпахтың позының ӱйін пӱдірзе пирінзе. Мин позым ада хайди вот алым алғам и сисчем. Ол хайди даа тахпахтың пӱткені хайди дее сигіс строка пола пирер. Вот сигіс строка хайди дее. Пастағызын тӧрт, анаң пазох тӧрт. Ну, пастағызында мин сарығ топ маймаан алғлапчам, кӧзідімге чізе. Вот пастағы тӧрт строкада, то есть олар тӧӧйлер, тӧртінҷізі, тӧртінҷізі сағыс хоостыра тӧӧйлер. А пасхалар сыр хоостыра. Ну вот, кӧзідімге алза, сарығ топ маймаанны сайға пасханда суурбастым. Ол пастағы тӧрт строкада ікі строказы поларға кирек кізінің істіндегі тастыхти хайдағ-да нимені хоостырыбызарға кирек. Ол же кізі позына чоохтирға, я. Пурнада хайдағ-да суғ, хайдағ-да, ну, в общем, сарығ топ, хайдағ-да кемнің дее ӱтіктері ползын, ну, ниме, ол тастындағы объект. Анаң сағынған хызымны албаанда, кізінің позының істіндегі чӱрегі чоохтапча. Сағынған хызымны албаанда, уже мин чӱрексіпчем, я, сарығ чорғаннаң тӱспеспін. Именно вот мин хайдағ-да адам пар, я. Вот пастағызын ол чӱректің тастыхти, кізінің тастыхти нимені хоостырыбызарға кирек, природаны тіпчелер, я. Анаң істіндегі нимені тиңнестіре, и ол нимелер, орыстап чоохтаза, коррелировать поларға киректер, алай ба тиңнезерге киректер. И ол образ палғалыстыра поларға кирек кізінің кӧңнінең хайди-да, я. И кізі ӱгренче, и прай ол поларға кирек пу тапсағлар хоостыра пір тапсағдаң, ыстаң пасталза саңай ыс поларға кирек, анаң ых полза, ых поларға кирек. Ол оларны толдыра полар. И анаң паза кӧгні ниме итпеске кирек, сайбабасха кирек чізе. Вот анзын идӧк ол кӧг хайда парча чізе, кӧг сӧстернең хайди, я. И пу сӧстерні орта тудып, аны пасха кізінің нандырҷаңын орта хайди тигі, орта сӧске, орта образтардаң, хозымалардаң нандырып аларға кирек чізе. Вот мында ікі кізінің тоғынча, ниме, хозымазы. Хайда вот, ну, хаҷан ох же, мындағ хомачы чох, мындағ на чох тіпчелер, ну, именно ресторанда сарнапчазар, о чём поёте? Да, что вижу, то пою же. И кізілер сағынча, вот, мин вот хайди вот ӱзӱнің вот ещё, сол, а мин сарнапчам, я сарнапчам. Ну, аны же пу хобылы поларға кирек, пӱткені чізе, ол пӱткені чох, ол тахпах нимес. Вот хайди-да мин позым ат иди сағынчам, тахпахта хайди дее, аның пӱдізі толдыра тахпах тастыхти полбасха кирек. Вот мин музейде тоғынғанда, хазахтар тиді, вот, что такое, вот ваши песни, мы же не знаем перевода, хайди сірер кӧглеп турзар, а хайда, тиділер, тиді. А мин сӧлеем, орыстар тиді, хакасы поют, что видят, то поют. Хайзылар, я еду на телеге, вижу. А мин сӧлеем, олар, конечно, о природе поют. Анаң мин кӧглеп пиргем, ниме, Анна Васильевнаның, ниме, алыптығ нымахтағы тахпағын. Ол «Хаңыр, хаңыр». Выйдите с подина, а мы хоть имели бы представление, ну как можно петь, что вижу, то пою. Анаң мин кӧглеп пиргем чізе. Хаңыр, а хаңыр, хастар-хустар идедер, хаңыразып киліп, ирткіліглеп чалар тидер. Хастар-хус чіли, хаңри мин килдім тидер, хайди турбадың, харашха ярығ тидер. Алып кізінің харашха ярығы, ол тігі чир алтындағы инелернең тудузып чӧрзе, тігі алыптарнаң. Анаң аннаңар сыдабин ӧдір салғаннар ол аны. А пу 9 частығ оолған чиде салза, маңнанмин халған харашха ярығы. Мин аны орыстарға чоохтаптым, содержаниезін чізе. Я, я, я. Анаң аннаңар олар істеп тиді. Анаң сӧлептім, ол аны тіргізіп, тіргіз полбин, анаң аннаңар одырып сыхтап тур чізе, аны, эме, оплакивать чізе. О, так тиді, эме, аның орыс тілінең мында пар ох, эме. Так это у вас поэзия, а сӧлептім. Так это же стихи, так это же тахпах. Так зачем тогда люди говорят, что вижу, то пою? Так тут же смысл. Хыйға кізі полды. Я, я, вообще, анаң аннаңар ол Томсктаң полған кізі. Мин аннаңар иди кӧглеп, кӧглеп, анаң аннаңар ещё мин анда кассета полған, магнитофонны позыдып, кӧглеп. Анаң аннаңар ол сала сыхтабин тиді, мағаа садыңар Анна Васильевнаны и Пётр Васильевичті. А мин тиді, алнында, мин сюда, піс Томсктаң килген кізібіс. Эме, пістің, эме, Курчей князь, ол Томсктаң килген. Анаң аннаңар ол тиді, так мин, наверное, тадар, мин, наверное, тӧстерім дее, чиліглерім тадар полар, мына тиді, чӱреем сала сыхпин тур, садыңар мыны, и всё. Анаң вот тиді, мин ам анда пу чонға чоохтим, анда харындастары, туғаннары, анда ӧӧрелерінең, эме, прай тиді, чоохтим ам, что мына тадарларның хайдағ тахпахтары. Тадар чон мында сӧлептім, Томск, ол пістің чир полған, Том чирі. Анаң тиді, мин чоохтим, вот анаң аннаңар, оказывается, тиді, у вас высокохудожественные тахпахтарыңар даа, кӧглеріңер. Ну, мин дее вот идӧк тахпахты ӱгреніп алғазам, аннаңар чыып одырчам, пу газета, ол газетада кізілернің тахпахтарын прай чыып одырып, анаң пір папкаҷа чыып салғам, анаң прай ойыннар пар, аны паза анаң килістіре тілепчем. Мин анда Ӧчең пигнің ипчізінің, Тасха матырның, нимелер прай піди парлар икем. Неткен, ол вырезкаларны чыып, анаң соонаң мин оларны позыма тоже іди айтыстырды полза, вот сағынчам. Неткен полза, наизусть ӱгреніп алған ползам, аралаза чыхсам. Ну, так-то пір чӱрек ӱчӱн вот айтыстырды полза. Мин ол сын чоохтаза, мин аттахтап сыхчам, тахпахчылар пірсі. Сых килерін килче, сӧзім чох. Ну, пір-ікі тахпах ӱгрен саларға. Ма, вот, соонаң сағынчам, анаң соонаң ещё. Анаң позыма сағынчам, может, пастағы айтыста аралас кӧріп, пір-ікі тахпах иде ниме, анаң соонаң, может, кӧп арах, анаң вот, да. Но, например, Илья Львович, синің пьесаларда чізе, кӧп текстер пар, тахпах текстері синің кӧп. Син пірее хайди оларны алынҷа мындағ чыынды кӧрерге сағыс пар ба? Ну, анда ол пістің ол хайди тіпче. Паза мындағ пьесадаң піди, ол алынҷа тахпахтар. Мин сынап чоохтаза, ол алынҷа чыынды ит саларҷыхсың. Ну, как бы ол книгаларда сыххан, мин олардаң как бы. Но позымның оңдайынаң піреелерін мин алыстырылыпчам. Ну, ол геройға килістірчем. Мында Ах Хол сарнапчам, значит, ол позын анда, может, пасха кізі, а мында ол мин Ах Хол, анда шо, анда хайда ол тайға ээлерінің, анда минің паста полған вообще тайға ээлерінің тахпахтазы. Мында олар алыстырылып, мында піди пасхан. Ну, піреелер анда сарнапчалар, анда ол кем, кем, алтаец, ол тоже, ол мин ол хайдағ ниме полған анда, ол нимелерді музыка пар, ол сарнап парча, ол как современный, ол аны Аржан, чох? Аржан же. Ал аны мин ол прай чонның тіпче, ол нимелерді алған полған, тахпахтарды килістіріп. Ну, вот, Наверное, ол нимелерді пілбедім, ол пістің книга сыххан, пу тахпахтар, хакас чонның тахпахтары. А, мына, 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 мына. Чох, ӱс чарым, алты, иргі сарығ тастылығ. Анда ол мының алнынданың, КТЖ тузындағы совет колхозтар тутхан, оларның прай ол сборник анда чыылды. А так-то, ниме, пу пістің «Хакас чирі» газетада нинҷе, 37 чылда, 38 чылдаң сығара подшивкалар. Мин анда кӧрзем, нинҷе тахпах анда пірее. Я, тахпах. Пу чыындыға кірбеен тахпахтар анда. Ну, пір саринаң, конечно, тахпах піди нимеске, піди дее кир салғаны чахсы. Ниме, ну, сӧстері дее пар. Вот кӧглері чоғыл, анзы, ниме, ол ачырғастығ. Вот, кӧріңер, Альбина Васильевна, сірернің мағат, я, пу книгада кӧзідіңер, кӧріңер, я. Ноталар, я, мында ноталар пар, ниме. А ещё диск пар. Ниме, анзы мағат, хайдағ даа тахпах нотазынаң хада хайди даа сығарға кирек. А то вот газетада анзы читкіҷе нимес, нота чох сығарча, я. А тахпахтың аның нимезі, хоос чоғы пар, хоос чоғы пар. Хайди кем, хайди сарнаан, ол же ӱн, вот ам сірер пая чоохтапчазар, вот, мындағ даа туста піди киліп, я, хаталарға иткенде, вот, ол хада полҷаң нимес, вот тахпахтың ещё аны паспинчалар. Ниме, ол хада поларға кирек. А вот, ниме, піди, ам, піс, Наталья Кирилловнадаң пу кибеліс, ниме, пу тахпахтарны сығарғанда, ниме, хайди даа пастағы иди сығарғабыс, мына кӧріс, хайҷа кӧп место пар. Я, аны, а даже А мында мағаа чарытпааннар, мына хазахтап чізе пастым. За вольное обращение с девушками молодого парня привязывали к столбу, а он мечтает о свободе и новых встречах с девушками и поёт эту песню. Пу тахпахты чізе. Я, я, я. А можно было аны ещё хайдағ чирде полҷаң, толдыра, я, анда Надежда Афанасьевнадаң піс хынтыбыс пазох мындағ сборник сығарарға, мин анда пір 120 читі тахпахтар, ниме, кізі тахпахтары, пос тахпахтары. Аны толдыразынаң сығарыбызарға. Ол же история. Конечно, я. Ол то самый ӱнні анда. Я, а мына хайди пол, пу піди сарнаан. Тігле сых парза, парылаш идім мин ох туспынаң, алғаға кірдім мин хыс паладаң. Ол ох палғағдаң мин позып парзам, паза даа ойним мин хыс паладаң. Хайди пол піди кӧглер. Я, я, я. А если мында пас салзаң, что ол оолды иди палғап салып, кӱн тооза турча анда, анаң аннар хыстар анда ооллар иртір тур, піл турлар, позорный столб чізе ол. Я, я, я. Аны піл турлар, мына хысты сип алысхан ба, хайдағ чирдең тудысхан ба, ол уже пу, чон піл тур, мына пу оол, мына. Ал анда иди тур алып, а кӧглеп тур, паза даа ойним мин хыс паладаң. Вот. Хайди дегенде, мин сірернең халбаспын. Я, читмеге, анаң аннар тӧленчедім мин ох туспынаң, тӧлеге кірдім мин хыс паладаң. Ещё тӧлег штраф чізе. Я, я, я. Ол ох тӧлегді мин тӧлеп салзам, тӧле дее ойним мин хыс паладаң. Я, я, я. Анаң мыны хазах тіліне ниме тіп ох салғам. Амды оға, ниме, сурығ тур тур. Хайди, ниме, кибелістерді, тахпахтарды ба орыс тіліне, ниме, тілбестирге, но чтобы кӧглерзін. Поем я печень. Ну, мында піди пазох станция уже сидік, мин санап. Сидік, а кирек полар, хазахтар ниме пілзін. А то так и сағынарлар, вот о чём видит, о том и поёт. Анаң мыны чоохтазаң, хазахтардың аразында. Ну, кӧргенде кирек, орыстарны хакас тіліне кӧргенде кирек. Вот ол, а вот хайзы орыстар хакас тілдіглер, мин ниме, полған ниме, Орджоникидзевский районда пір кістенге Писанова Нина. Аның ниме, улуғ пиҷезі Люба полған ирге парыбысхан Поросёновха. А Хызыл аалда анда хазахтар кӧмес полған. Олар орыстар даа, тадарлаҷаңнар. Анаң аннар пу кізілернің кӧзінҷе орыстарға уятыстығ полған, хайди-да унижать чізе, хайди тигі. Кізілерні. Олар пір сай тадарласчаңнар. Ол тоң хазах хызыҷах тадар тілліг полған. Школа парғанда хазах тілін хомай пілҷең, тадар тілін мағат пілҷең. Вот анда полған орыстарды тадар тіліне айландыр парғаннар. Анда пістің наоборот. Вот пістің палаларыбыс пісті кӧрзе, хайдағ пістің сіліг тілібіс, хайдағ пістің сіліг ӱннерібіс, Хайдағ піс мындағ мағат посттар хыннығ чонмыс, чтобы уятпазыннар. А мин, ниме, минің пиҷемнің, ниме, пархаҷағы, сӧлептім, піс тадарбыс. Ноға тадарлап ин тузың? Ол первый класс ӱгрен тур. Стыдоба, тиді, хазахтап тур. Стыдоба нимес тӧл, сен мында хозяинзың, пу чирде пістің чирібіс, піс тадар тілліг поларға кирекпіс. Ну, в общем, хайди-хайди мағаа кӧріп, анаң второй класс ӱгрен тур, ам школада, ниме, итібіскеннер факультатив. Аннаңар килзем, а, пу палалар ойлас киліпті. Изеннер, палалар, тізем. Изеннер! Изеннер, анда хазахтары, тадарлары. Иртіңер! Піледілер. Одырыңар! Аның чоохтар, всё. Но всё равно, амды ол палаҷах уже иди дее полза, аны тілді кӧдіріп, кӧзітпегебіс. Ам школада ниме, что ол, ам, ниме, хайығ салып тілге, ол всё равно палалар алнында же ол сірер семьяда ла полған нимені учитель дее сӧлебеен, син сӧзің, учительдің сӧзінең, ам учитель сӧлезе, оларға анызы, о, пӧзік сӧс, учитель сӧлеен, аны тыңнирға кирек. Амды ӱгрен турлар тадар тіліне. Анда уже, ниме, начальный школада хызыҷахтарның ӱгреніп алғаннар. Ам тадар тілін ӱгрет турлар, хоть чоохтаза хадар. Ниме, Альбина, син піди ам, ну, тахпахтар, пу нимезін чізе, кӧглерін, сӧстерін пілчеткен кізі чіли. Ну, ачырғастығ нимес пе, пу хайдағ-да, вот, сірернің пілістерің, вот, ам, сірерде ле халыбыр, я, тастых тис, ну, книгаларға пас салзар, мин пілістіг амза. А вот тірігдең тіріге, піди, ӱннерге алҷаң кізі чізе. Конечно. Піди пас саларға кирек. Палалар, чееннер. Андағ кізілер пар ғой, туғаннар сірернің? Видеоларға пас саларға. Туғаннар даа, туғаннар пістің ам піди кӧглеҷең, пиҷелерін кӧгледілер, но олар тахпахтабастар. Тахпах піледілер, а, ну, хайди-да, кӧгледілер сіліг, иҷемнің. Піди, ну, мин, ну, ниме, сурып аларға сағынчам. Столға одырза, хайди-да сірерді сарнатчалар пу чоохта, туғаннар. Мин килзем, да, кӧглеп пир тиділер, ну и всё. Аннаңар, я, а постары, анаң мин ниме, тигенде, пістің аймахта полғанда, музейде тоғынғанда, «Айзили» ансамбль ниме, идіп алғам. Кӧглесчеңнер, чыылызып, ну, мин тузымдағы, минің кічіглері, мин туңмаларым, пиҷелерім, ещё пасха аалдағы ипчіҷектер, чиит-арахтар, ну, 40 частығ, 50 частығлар, кӧглесчеңнер. Ну, кӧглезерге, аннаңар олар, име, хайзы чиит-арахтары, олар кӧглеп ӧспееннер. Мына хағазахтарын кӧріп, мынаң кӧглес, кӧрбезелер, уже ундутыстылар. Сӧлеп, ӱгреніп алыңар, ӱгреніп алыңар. А пістің, тиді, пастарыбыс уже хазах кӧглерін. Паста, я. Я. Мин, ну, пілдім. Мин пу даа позымда ниме итсем, хайди-да кізі ниме итсе, тахпахты ӧспезе, кізінің кӧӧ пар, а ол, ну, хылығы чізе, ол хылых пар уже килген кибірлер хоостыра. Ну, пӱӱнгі кӧглер, пӱӱнгі наа сарыннар, ну, рэп, андағлары, рок-музыка полар, я, вот хайди-да андар пар. Вот мин алнында сағынчам, хазах, име, подружкаларым, ниме, килзе, пістіңнер кӧглесчеділер. А алнындағы ӱннер, име, ӱлӱкӱнде, ниме, кӧглессе, олар хайдағ-да прям протяжный полҷаңнар, минорныйлар чізе кӧбізі. А пу хазахтар сілер тур, сілерді кем кізі ӱгредіп, я? Я. Сыхтас турлар. Сӧлеп тур, сыхтаспааннар, кӧглес турлар. А чё, тиді, кӧгіңер как плач. Я. Сӧлеп ол, но ол сӧс пілбееннер же, хайди. Анаң мин сағынчам, пулар араға кӧмес амзабысчалар, анаң ары ӱлӱкӱнде хазах кӧглерін кӧглеспин, тадар тілінең кӧглес. Амды даа сағынадым, ой-ой-ой, ол туста надо полған парча тахпахтарын, парча нимелерін, я, пазаға, чығаға, анаң ары пу палаларға ниме читкізерге. Оларға надо удаа арах урунызып палаларны ӱгредерге. Кӧгіл, амды мин 28 школада тоғынғанда, палалар, хызылларның ӱннері, име, сложный арах чізе. Аар-арах ӱгренерге. Олар уғаа сидік ӱгренҷеңнер, име, мындағ синкопалығ ниме ӱннерге, а оларға аар-арах кӧдірҷең. Вот оларға простой ла ӱн кирек. Но мин инҷе-инҷе ӱгредіп, ӱгредіп, кӧглепчеңнер всё равно. Вот оларды надо такой кізі, чтобы полған, ну, анаң ол школа чабыл полған, а палаҷахтарым мин алты класстаң ала клуб тахпахчы полҷаң, ну, иди адап салғабыс, клуб тахпахчы. Олар аннаңар чӧргеннер, анаң соонда мин ол палалар тоғыс класс соонаң сых полғаннар, анартын и кір полғаннар хайзы национальный гимназия чізе пістің. Анаң ниме анда, мині хығырғаннар, анда палалар тахпахтас тур. Ам пір хызыҷах сых килген, прям тадарада тахпахтап тур. Арина ады. А мин аны сӧлептім, сен хайди, позы тахпах салып тур. Ам фамилиязын тутсам. Арина, сӧлептім, сені кім ол ӱгреткен тахпахтирға? Сірер, тиді. Мин ме? А мин, тиді, алты-читі класста ӱгренгенде, тиді, сірер пісті ӱгреткезер. А мында уже 10 класста ол хызыҷағаш. А позы пас тур. Анаң, ой, хоть пір дее пала піди тахпахтир ӱгрен полғаны. Мына чӱрек ол ӧріністіг полған, я. А пасхалар, Ананий Топоев ниме, ам ол школада, чибіргі пір школада тоғынады. ИЗЕ-ЗА-ның завучы. Ананий Топоев кӧглиге чӧрҷең, Андрей Кизимечев кӧглиге чӧрҷеңнер, оолахтар, ниме, хызыҷахтар чӧрҷеңнер. Вот олар кӧглиді, ол Аринаның фамилиязын ундутыстым. Прай читірзе, Аринаҷах кӧглеп одыр тадар кӧглерін. Ну, пістің пу национальный школада даа полар, ол тігі марығлар пу. Хайди чылтызахтар, анда тахпах тіп салза, олар сыхлапчалар, пітіміс. Но сағынчам, но пу оларның, что оларны надо сыныпта поспин, оларны, я, ниме, вот, поспин полыстыру, аны олар сыныпта тахпах тіп. Мин сағынадым, анда, эме, Женя, ой, Евгений Александрович Улугбашевтің, Мария Янгулова, олар, эме, ӱгредеділер палаларды кӧглиге. Тахпахтар кӧглиге, но надо кӧглиге ле нимес, тахпах саларға ӱгредерге кирек. Тахпах саларға. Так, тахпах сал, аны оңдайын піл, чайаачы оңдайын хайди-да ӧскіріп, ағаа сыныпта, ну, ӱгредерге кирек ӱнетін, я. Я. Вот постары олар, Марина ниме Янгулова тахпах позы салбаза даа, а кізі тахпахтарын можно кӧглиге, аны. Ну, анаң пастап кізі, я, кізінің, анаң постары салып кӧглиге. Мин дее вот тахпахчы, оңдайлығ кізі нимеспін же, но хайди-да ол киректі ӱгренерге итіп чізе, Моисей Романович Нугбаиновтың тахпахтарына кӧглер сал кӧргем. Ну, хайди-да иди чағын кіріп аларға тіп поларлап чӧргем мин. Ну, ниме, пістің чох анда, ниме, ну, чох тоосханға, піди сағынчам, давайте сағын кӧп маймаамны хада сағынчам. Мин идӧк сағынғам. Ам ниме, аны сағынғам даа. Вот кибелісті поған на ӱнге кӧглеп полбассың. А поған на тахпахха можно ӱн даа поларға. Я, я. Анда хайди гласныйлар, нинҷе слогтар. Вот тахпахтар тоже иди разделяются, хайзыларын узун кирек, ӱнге тӧӧйлі, кӧп слогтар кирек чізе, тадар гласный буквалары. А хайзыларына кӧмес. Ну вот, а вот кибелісті поған на ӱнге кӧглебессің. Аны. Ну, кибеліс аны пасха оңдайлар, аны, я, пасха чоох артых салалар, анда, я, піс сағам тахпахты ибіре. Син хомызыңа хылбадың чізе. Ол хас полза, анаң кӧрінер, ниме. Хомызыҷахтар, давайте. Ну, давайте сағам тохтап, аны хайдағ нименең интонировать поларға. Сірер ӱн алзыңар, чтоб піске сірерге позы поларға. Ну, давайте. Мин, ниме. Сірер пастаңар, піс. Ну, давай. Мелодиясын. Ага. Сарығ тууп маймаамны сайға паспаан даа сорбаспын. Сағын хахымны албаан даа, Хырған хызымны алғанда, хызыл чорғамнаң тӱспеспін. Хырған хызымны алғанда, хызыл чорғамнаң тӱспеспін. Мин сағынадым. Ой, вот андағ сағыс полады, пістің тахпахта, вот аалларға, пірее чирге парза, надо кӧглеп турған кізілерді пірге алып алып, палаларды кӧніктірерге. Я, кӧглеп. Тоғазығларға чӧрзе, я, ам чӧрзебіс, надо сарназып чӧрерге. Че, мына пістің ам чуртас, сағынчам, ниме, хазых итпек полза, полған пістің Альбина Васильевна, мин сынап чоохтаза, сірернің орнына алғласчам, смартфонны турғызып алып, полған тахпах, но ниме тіп ағаа чоохтирҷыхсың, суурҷыхсың позымны. И изере, изере мындағ кӧріглер идерҷіксің. Ну, да, да, да. Кирек, аха. Че, ладно, мына пістің кӧріг тоосча. Тахпах. Ну, алғыс ползын позыбысха, парчабысха. Син аны хайда